Donc, azul d aḥmayan fell-awen akk. Ǧamal, azul, Lyas Meẓyan, azul. Azul fell-ak, Rabaḥ, azul. Azul, Jugurṭa, azul, azul fell-ak, Ɛmer Buǧemlin, azul fell-ak. Azul fell-awen arkulli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Azul fell-ak a Samir, azul a gma, azul, azul d aḥmayan a Samir. Saɛdi Ǧamal, azul, Remḍan, azul, Karim, azul fell-awen arkulli. Racid Waɛli, azul, Aqbayli Amaziɣ, azul fell-ak, Daniel, azul a gma, Jimmy Mṣbaḥ, azul. Oui, j'ai l'air triste, oui, c'est vrai. Buɛlam Saɛdi, azul. Ggumant ad fakkent fell-aneɣ a gma. Mi tt-id-neqqar da, ad tcerreg da. Azul, ay acrik, azul fell-ak, leɛma d acrik-ik a gma, meɛna d gma-k nekkini, je suis ton frère. Azul fell-ak a gma ula d keččini, Walic Asirem, azul fell-ak a Walic Asirem, azul akk i ṣḥab Ssaḥariǧ akk, azul a gma, azul d aḥmayan fell-awen, Sifax, azul, Ccafaɛ, azul, azul d aḥmayan. Donc, pour confirmer que effectivement, Xuḍir agrawliw, Lxuḍir bu cclaɣem akken i s-teqqarem arkulli, Lxuḍir, atan refden-t ipuliḥen, warraw leḥram-nni n Bgayet, refden-t, c'est sûr, ɣef laǧal ufilm imi d-yettfilmi, d'ailleurs tella la vidéo-nni, tella une petite séquence akkenni, le dernier, xemdan live, en même temps, yesskan-d la police imi d-yeqqar akken, belli atna da d-leḥḥun ar ɣur-s, eh ben, refden-t, il paraît que même wten-t waqila. Donc ad teẓrem akk ay atmaten belli, sincèrement, mačči, ur nelli ara di tlelli, ur nelli ara di tmurt nneɣ d iḥurriyen. Nettwaḥkem, wigi ur d-usin ara xedmen ayen yelhan i les jeunes-nneɣ, am Lxuḍir tura, ixeddem la peinture, ur as-d-afen chantier, ad t-awin, ad s-xedmen un CDI, dagi d CDI i yellan. Dinna, ẓram amek ad t-titularizin, ad s-xedmen un poste ɣef yiman-is, puisque iḥemmel la peinture, iḥemmel le métier-agi, la peinture, ad s-xedmen amkan n lxedma, ad iruḥ ad igerrez ɣef yiman-is, ad izweǧ, ad yesɛu, ad ixdem ɣef twacult-is, ad ixdem ddunit-is, nutni, ulac akk acu ara d-afen, ad t-awin ar lḥebs. Donc, Kabyle indépendante, Dda Ḥmed, on a confiance en toi, vive la Kabylie libre et indépendante, a Massa. A Massa, a gma, xas nekkini, de toute façon, ḥaca ma sbabben-iyi-d lḥaǧa, ma sbabben-iyi-d lḥaǧa, ḍebbret iqerray-nwen, nekkini, pour l'instant, ulac d acu xeddmeɣ, aql-i, wellah, ttarraɣ tala, ad aqerɛun n ccrab, ad ffɣeɣ ar wasif, mi d-ffɣeɣ i lxedma, ad ruḥeɣ ad wen-d-xedmeɣ un live, ttwaliɣ ɣef Facebook ayen iḍerrun, d ayen nesɛa d'ailleurs, ur ttwaliɣ iɛerbuben, ur ttwaliɣ inselmen, ur ḥemmleɣ ad sen-sleɣ, sleɣ i ugawa, sleɣ akk i wid ixeddmen les lives. Ittɣaḍ-iyi lḥal mi ara afeɣ akka quelqu'un, surtout arrac-agi n Bgayet, iqeddcen vraiment, qeddcen mliḥ, ɛṭit ṣṣeḥḥa, ma nekk ad sen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Wala Meṣṭafa Ɛekkuc, ak-iqqar, aql-i ad ruḥeɣ ar lkumisarya, drapeau n teqbaylit neɣ acu. Neẓra belli tu es courageux, tu peux le faire, mais neḥwaǧ-ik. Neḥwaǧ-ik. Ur txeddem ara a gma, c'est pas le moment, contraire, ḥader iman-ik, neḥwaǧ-ik, axaṭer ma yella kečč wwin-k, wwin Lxuḍir, wwin winnat, wwin wihin, wwin wihin, ṣafi nuɣal, bon, ulamma yeɛni Leqbayel akk kif kif-iten akk, sɛan akk leḥrara, yezmer lḥal, amek ara d-iniɣ, xas wwin-k keččini ad d-yekker wayeḍ ahat mieux que toi, neɣ plus que toi, lameɛna neḥwaǧ-ik. Neḥwaǧ, axir ad nesɛu sin wala nesɛu yiwen, axir ad nesɛu 10 wala nesɛu yiwen, wala nesɛu tesɛa. Tu vois, donc à chaque fois, on a besoin de vous. Ẓram akk d acu d-iḍerrun, ẓram acu bɣan ad s-xedmen i Mass aselway, Ferḥat, ẓram acu bɣan ad xedmen i tmurt taqbaylit, ar tura ar ttnadin ad ɣ-ssimsen, ar kkaten amek, lukan yella wamek, ad wen-d-iniɣ la vérité. Ad tettwalim, Ṣṣeḥra Lɣerbiya, uɣen-as-id les chars. Un char, s wacu ara s-ččen 700, 800 personnes pendant une année. Ttaɣen-asen-id les Kalach. Un Kalach, tzemreḍ ad tesseččeḍ 10, 15 twaculin pendant une année. Ulac d acu, Palestine. Iṣurdiyen akk di Palestine. Taneggarut, la Tunisie. Neɣ lbit nekkni s tmurt taqbaylit. Lukan neɣleb-iten ama la population, ama la superficie. Neɣleb-iten, ttaken-asen iṣurdiyen, ttɛawanen-ten. Donc, la Kabylie, il est lésée. La Kabylie d acu terbeḥ? Terbeḥ iǧadarmiyen, lɛesker, iqjan, leǧwameɛ, taɛerbubt. D ayen terbeḥ. C'est tout, d ayagi d-smiriyen, ad s-tiniḍ d atyu, ad t-id-ceɛlen d la vanne, ad t-ssenɣalen. D leǧwameɛ, d lislam, d ddin n Ṛebbi-nsen, d taɛerbubt-nsen, d iǧadarmiyen-nsen, kullec-nsen, les procureurs d aɛraben, les juges d aɛraben, ddin n Ṛebbi-nsen d aɛraben, ad teẓrem belli tettwasteɛmrem. Tettwasteɛmrem u yerna akit neɣ qqimet. Ya xawa xawa neɣ mačči xawa xawa. Ya les kabičču. Akit-d, llit-d allen-nwen tura. Ad txeẓẓreḍ ar zdat, mačči ar deffir ad txeẓẓer, axẓer ar zdat. Axẓer ar zdat, acu ara yeḍrun yid-k azekka. Donc, nekkini ad d-iniɣ ipuliḥen-agi n Bgayet, ad tserrḥem i wergaz-agi, neɣ ma ulac tagi d tasebba, ad teṭṭerḍeq i tmurt taqbaylit. On va passer à l'action. Ad tserrḥem i weqcic-agi, c'est un simple peintre meskin, mačči d politicien, ur yesɛi ara la licence en sciences économiques, ur yesɛi ara doctorat, ulac d acu yesɛa, rien du tout. Ifassen-is d ilmawen, ur yesɛi leklac, ur yeznuzu la drogue, yesɛa pinceau, yerna a winna meskin ahat, dayen tečča-t la peinture, yeqqur, yeqqim akken ilaq ad d-yaɣ wayeḍ, ur yesɛi ara s wacu ad d-yaɣ. Lukan ad s-tiniḍ, iyya ay txedmeḍ axxam, akin ur sɛiɣ ara pinceau, aɣ-iyi-d. Neɣ aɣ-iyi-d, amek i s-qqaren akk winna swayes xeddmen akkenni, apinceau, la brosse métallique, ad iwqem leḥyuḍ, le papier vert, ukan ad s-tiniḍ, iyya ay txedmeḍ axxam, ulac acu sɛiɣ. Donc, mačči d wigi, mačči d lɛibad am wigi ara truḥem ad tawim. Truḥem ad d-tawim Cakib Xellil. Cakib Xellil. Ad truḥem ad d-tawim Sɛidani. Ad d-tawim Tebbun. I d-tewwim akka d président. Ad d-tawim Cengira-agi-nwen. Ittemcicen taserwalt-is. Umi txeddmem les couches. Ad d-tawim ugad yeččan. Ččan. Mačči ar Ferḥat neɣ ar Lxuḍir bu cclaɣem ur ad d-ruḥen. Donc, ay Iqbayliyen, bon, ḥadret iman-nwen, mais organisez-vous. Mais ilaq ad takim belli aql-aken-id, vous êtes colonisés. Aql-aken-id, kunwi ay ipuliḥen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen a Leqbayel, la police kabyle, ineɛɛel ddin n Ṛebbi-nwen. Ruḥet déposit plainte, ruḥet xedmet, déposit plainte, extradition, in-as belli Ḥmed Aberkan ireggem, ineɛɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a rrexas. Les Kabyles policiers, vous êtes des rexas. Surtout wigi yellan i Bgayet, agi d rrexas, d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, ineɛɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet, a wen-d-ggaren iɛerbuben daxel uyennat, daxel lkumisarya, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, parce que commissaire d aɛrab, l'officier d aɛrab, keččina k-ttgen dinna am uṭeḥḥan, ay aqbayli aṭeḥḥan, ay abaṭar, meḥsub s la police, meḥsub ttaken-ak-d ad teččeḍ aɣrum s uyennat. Ad teččeḍ aɣrum, ad teččeḍ aɣrum, kontra tessengreḍ yemma-k, tessengreḍ yessetma-k, tessengreḍ laṣel-ik, ay iɛeṭṭayen, dayen, normalement, c'est pas un live usexṣer, meɛna, sincèrement, on en a marre, on en a marre, c'est bon. Amek un peintre meskin, un simple peintre, hein? Ad truḥeḍ ad tawiḍ ar lkumisarya, parce que yettfilmi-d, neɣ parce que yettɛeggiḍ vive la Kabylie. Bṣeḥ vive la Kabylie. Ḥna manac ɛrab, ḥna qbayel. U ṭerhaw, nik yemmat yemmakum ya lɛarab. Nik ddin n Ṛebbi lislam taɛkum. Nik yemmat yemmakum xerǧu min bladna. Hadak blad qbayel, mačči blad lɛarab. Ḥna manac ɛrab, inɛel yemmat yemmakum. A ccmayet. Manac ɛrab ḥna. Ḥna qbayel. Li bɣa yebɣa, li ma bɣac, iqɛed ɛlih. Ruḥ nik yemmatkum ya lɛarab. On n'a pas besoin de vous en Kabylie. Ḥna qbayel et on est fiers. Je suis un Kabyle et je suis fier. Ma neɛrefc lluɣa taɛkum. Lluɣa taɛkum درتوها لي بالدرع. بالدرع. Et ça, maintenant, ça y est, faqu. Faqu, c'est bon. On n'a pas besoin de votre langue, ni de votre... Vous n'avez pas de langue d'ailleurs. Vous n'avez pas de civilisation. Vous n'avancez pas, vous reculez des pas et des pas en arrière. Vous n'êtes pas, vous les Arabes, vous n'êtes pas un peuple. Vous êtes des animaux sauvages. Vous êtes des animaux sauvages. Normalement, tous les Arabes vont vivre dans la forêt amazonienne. Vous allez vivre là-bas. Sinon, a xuya, vous avez Sahara, ileɣman, ilqiḍunen, ruḥ ad tekkesem dinna, ruḥ ad tessirdem s yedɣaɣen, ḍebbret iqerray-nwen. La Kabylie mačči nwen. La Kabylie ne vous appartient pas. Mais l'Afrique du Nord kamel mačči nwen. Vous êtes des colonisateurs et vous êtes au courant de tout ça. Je vais pas défendre la Palestine parce que j'ai pas la terre en Palestine, j'ai aucun lien avec des Palestiniens. Mais vous, les Arabes, oui, vous avez des terres là-bas, puisque vous êtes venus de là-bas, vous avez votre part en Palestine, vous avez des antécédents, vous avez des ascendants. Ah, mais nekkini xaṭi, moi je n'ai personne en Palestine. Je n'ai pas de terre en Palestine. Je n'ai aucun lien, aucun rapport, ni de près ni de loin avec les Palestiniens. Mais vous, les Arabes, oui. Les Bnu Hilal, arraw n Bexta, c'est vrai. C'est vrai. C'est normal. Vous avez des rapports, enfin des liens avec les Syriens, vous avez des liens avec les Palestiniens, vous avez des liens avec l'Arabie Saoudite, c'est normal. Vous allez défendre lejdud-nwen. Mais moi, mon grand-père n'a pas de terre en Palestine, n'a aucun lien de parenté avec les Palestiniens. Donc, ad d-iniɣ i Bgayet, i ipuliḥen-agi n Bgayet, ḥadret ad s-teqqarem yella wacu tesɛam, neɣ yella wanda tewwḍem. Serrḥet-as-d i wergaz-agi, teqqimem tranquille, serket iman-nwen, axaṭer ad tetteddum, de toute façon, ad teẓrem belli aql-aken-id ad tetteddum ar wayen n diri. Après, kunwi, ay ipulisen iqbayliyen, l'histoire va marquer ayagi txeddem akka. Ha? Tuɣalem d iṭeḥḥanen zdat waɛraben, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Imagine-toi, ha? D gma-k i n-wwin ar lkumisarya, yewwi-ten waɛrab. Ça va arriver, hein? D weltma-k, ça va arriver. Ça va arriver. Ad n-awin weltma-k, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, ay aqbayli apulis abaṭar, ay aṭeḥḥan, ad n-awin weltma-k waɛraben ar lkumisarya. Ad d-yaweḍ, atan yewweḍ-d, mačči ad d-yaweḍ, yewweḍ-d wass. Weltma-k étudiante ad d-tɛeddi deg ubrid, tella la marche, ad tt-zzuɣren, ad tt-awin ar lkumisarya. Amek ara txedmeḍ? A mmi-s n leḥram, ay abaṭar, ay aṭeḥḥan, a ccmata. Aha kan a ddin Ṛebbi-inek. Wagi, Wahab Xabar. Ay aɣyul, ay mmi-s n leḥram, ay abaṭar, a Wahab Xabar. J'ai vécu 53 ans dinna. Twalaḍ a ddin Ṛebbi n yemma-k. Wagi d aɛrab i tt-ixedmen, tagi s la crosse. Twalaḍ-tt-id ccama-agi? A s la crosse, a mmi-s n leḥram, atta. Ay aɣyul, lukan dagi telliḍ, aha tura kemmini, ɛic 53 n sna, mi tɛaceḍ 53 n sna, nruḥ ar ɣur-k. Ruḥ a ddin Ṛebbi-inek, ma tuɣaleḍ ad twaliḍ Ḥmed Aberkan. Ay ccmata. Ad d-ruḥeɣ ar dagi. Ah, tɛaceḍ 53, 53 ans i ɛaceɣ din, ay aɣyul. Ur heddreɣ ara pour rien. Ɣdi lliɣ dinna, hedreɣ, kecmeɣ lḥebs, ay azger. Nnuɣeɣ, wteɣ apulis, u yerna ccah. Asmi ɣ-wwin nekk d Mḥend Iẓubac deg Mzizwu, nettferriǧ Radio Ṭanja. Ahat kunwi i lweqt-nni Radio Ṭanja i nettferriǧ. Ɛedda-d, zzenzen-aɣ, tɛedda-d la gendarmerie, Dda Mḥend Iẓubac d argaz ameqqran fell-i. C'était d amjahed. Wwin-aɣ ɣer la gendarmerie Tizi Rached. Une semaine daxel n ssilul. À la fin, ceggɛen-aɣ, nnak ruḥ ad tneqcem, ayen ur ẓriɣ ara acu-t ujerdan akken deffir-nni, nnak ruḥ ad tneqcem dinna, truḥem. Nekkni nxeẓẓer akk anda ara neqqec ulac, neffeɣ-d nerwel-d nruḥ-d. Radio Tanja. Déjà, di lweqt-nni, j'étais vraiment jeune. Mḥend Iẓubac d amjahed yezmer. Rnu-yas akk ayen iɛeddan fell-aneɣ en 80, ayen iɛeddan, ad d-iniɣ Rebbi-inek nekkini, ruḥ seqsi ṣḥab Ccerfa-agi Ɛeẓẓugen. Ruḥ seqsi ṣḥab Ɛeẓẓugen, s la R8 inu i d-nettawi les pneus à la brigade gendarmerie Ɛeẓẓugen, s la R8 inu i d-nettawi les pneus deg Ccerfa, ttuɣ isem-is tura urgaz-nni, yiwen c'est un journaliste, sɛan vulcanisation, sɛan les pneus iqdimen, nekk sɛiɣ la R8, s la R8 i d-nettawi, nekk d Ǧamal Henṭac, yemmut ad t-yerḥem Rebbi n Ccerfa, nekk i d-nettawi les pneus, nettak-iten-id i les jeunes, ttuɣaleɣ armi tekfa l'essence, nnan-d amek ara s-nexdem, nniɣ-as sserɣet-tt. Sserɣet ddin n Rebbi n baba-s la R8-nni. Yuɣal yekker-d yiwen Iɛekkuren, yenna-ak ur tt-nesserɣay ara, yenna-ak anef-as ad tt-ndeggir, deggren-tt-id imir ǧǧan-tt deg yiwen umkan akken, yuɣal-d ɣer fkiɣ-as-tt i yiwen lǧiha n Iɛekkuren. Nniɣ-as awi-tt. A dadda-k Ḥemdi. Pourtant, imir-nni la R8 c'est un trésor. D ayen umi nezmer, ah. Acu d ixeddamen, nettaɣ 200 euros, 200 000 par mois, neɣ 250 000, neɣ anda ẓra acḥal nettaɣ, la R8 teswa 2 millions neɣ 3, bac ad d-taɣeḍ la R8. D acu nettemɛawan wway gar-aneɣ? Tizzenz yiwen takeṛṛust 204, efk-as ciṭuḥ, après ccher rnu-yas ciṭuḥ, cwiya cwiya, après ad d-taɣeḍ 305, après ad alint tkeryas, zzenz-itt, aɣ-d la R4, ainsi de suite, akkagi, akkagi i nɛac. Ur nesɛedda ara nekkni la jeunesse-nneɣ akken ilaq. Lgirra leḥqeɣ-tt-id, ṛwiɣ lḥif. Les sandales n ukawaču. Wellah ar wen-d-iniɣ, ruḥ ar lakul, ar ǧeɛleɣ lsiɣ les sandales n ukawaču, d tama lsiɣ-tent. Tellement ǧǧant les traces deg iqejjiren-iw. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ssardeɣ kan, ɣiwel, ɣiwel, yemma meskint, ɣiwel, ɣiwel, maca ad taweḍ en retard, imi ur tteddunt ara tlawin ar lakul am tura, ur ɣ-tettawi ara yemma-tneɣ. À pied. Wwḍeɣ, kecmeɣ, a sidi, ǧeɛleɣ sɛiɣ isebbaḍen, imi d-neffeɣ akken ad nleɛb i la cour, ntun-iyi-d akk iẓra. Xeẓreɣ, walaɣ ziɣ ur d-lsiɣ ara les sandales n ukawaču. Ḥaca les traces-nni, les traces-nni, les sandales n ukawaču, ahat les gens de mon âge sɛeddan lḥif-agi. Une paire de sandales n ukawaču pendant, aya lukan ad k-teqres. Inɣa-k baba-k. Aya ddin n Rebbi. Cedd-itt si leẓwi. Aẓar tiklakiḍin. Ad k-teṭṭef 10 ans. Ad teqqers da, cedd-itt-id si leẓwi. Xiḍ-itt, nettxiḍ-itent si leẓwi. Aya ma tesɛiḍ les claquettes. D aburjwa. Ayagi yeqqar aruḥ-d, aruḥ-d. Ɛni ur ẓriɣ ara acu ay temreḍ kemmini, amek ttɛicin din, ɛni? Kečč ay imlen acu amek ttɛicin. Almi ɛaceɣ din, ẓriɣ, ẓriɣ. Ini-as-d i Ferḥat tura, iya-d ruḥ-d ar lḥebs, umbeɛd ad nemsefham. 12 iberdan i iruḥ ar lḥebs. D acu ara yernu? Donc, nekk ad d-iniɣ kan, Lxuḍir agrawli wagi, d yiwen iqeddcen, ixeddem les lives, yettɣenna ɣef teqbaylit. D aya, pour l'instant, ur yenɣa abɛaḍ, ur iɛerra, ur yettekki i tlawin-agi, 10 tlawin-agi, ccixtin-agi violin akka. Ur yettekki ara. Neɣ ad d-tinim diɣ yettekki. Ruḥet ar Burǧ Baǧi Mextar, txemmem l'enquête dinna. Acu ad t-yawin ar Burǧ Baǧi Mextar, mbeɛd ruḥ ar Bgayet. Tzemrem i lɛerm kunwi, tzemrem ad tesbibbem. Yella win izemren, ya. De toute façon, je suis kabyle et je suis fier. Nekk d aqbayli, mačči d aɛrab. Kunwi akk lli iḥemmlen taqbaylit, mačči d aɛraben. Tixret, tixret, ur tezmirem ara ad tɛicem yid-sen. Ur tezmirem ara ad tcerkem yid-sen. Ad tcerkeḍ la cage d'escalier d lejuif, d urumi, d uṭelyani, d upurtugi, ad k-iqader, ad tqadreḍ, c'est un plaisir. Mais akken ad d-tmagreḍ aɛrab, ḥṣu, c'est une catastrophe. Nettwali-ten. Nettwali-ten, nessen-iten. Et tout le monde les vit. Dagi tura, les bailleurs sociaux, ad truḥeḍ ad tdemandiḍ axxam, ma telliḍ d aɛrab, ad k-ceggɛen à la cité-nni n waɛraben. Ma telliḍ d aqbayli, ad k-ceggɛen à la cité les chrétiens, les kabyles. Ferqen-aɣ tura, ferqen-aɣ. Ça fait trois fois que j'ai déménagé. Ad ruḥeɣ ad d-sekneɣ axxam, ad xezreɣ les boîtes aux lettres. Akken ad waliɣ Abu Yeɛqub, Abu Meḥmud, Abu Sufyan, Abu Islam, ad s-iniɣ c'est bon, wagi dɣa axxam-agi, lbâtiment-agi, c'est bon. Akken ad ruḥeɣ ad waliɣ Jean-Jacques, Petrovici, neɣ acu akka, les Russes, neɣ acu, ad s-iniɣ wagi c'est bon. Dagi, ad tesriḥeḍ même le parfum, ad txedmeḍ akka la cage d'escalier-nni, ad tafeḍ yiwet rriḥa ay ack-itt. Mais anda akken ara tafeḍ akk Abu Ɛemmar, Abu Inna, déjà tafeḍ igerdan déjà dinna, leɛben, ttruẓun, tafeḍ ṭṭaq, la porte-nni yerreẓ, tawwurt ur tettɣlaq ara, les boîtes aux lettres ɣlint-d akk ɣer lqaɛa, les escaliers ttaḥen-d ibeccan, dinna ḥṣu belli ha-ten-a d watmaten-ik ihi, ma tebɣiḍ d atmaten-ik wigi. D wigi ara tesɛuḍ d atmaten-ik ay Aqbayli. Jamais de la vie. Tu crois que d Iṛumyen i yenɣan i lgirra-nni, d Iṛumyen i ineqqen? Wellah ar d Aɛraben i ineqqen. Ruḥet xedmet l'enquête ɣef yiman-nwen. Wellah ar d Aɛraben i ineqqen, ar d Aɛraben i d arraw n leḥram, ar d Aɛraben i ixedmen axeṣṣar. D inselmen, d Iṭerkiyen-agi, les Ottomans yewwin Iṛumyen. D nutni, la faute les islamistes, la faute l'islam, la faute les musulmans, armi ruḥen Iṛumyen. Ruḥet ad teɣrem l'histoire ad tefhem. Amek i n-ruḥen Iṛumyen? Axi d ledday. Ah, d ledday i d-izenzen, i d-yuɣen nneɛma ɣef Iṛumyen. Yaxi ur yezmir ara ad tt-ixelleṣ. D acu s-yenna? Ad wen-fkeɣ Lezzayer. Yaxi akka i teḍra. D acu d ledday-agi? C'est un ottoman. D acu les Ottomans? D inselmen. D acu tebɣam tura? Ruḥet ad teɣrem, ruḥet ad tfehmem, ad twalim. Donc, lxuḍer agrawliw-agi aql-aɣ 1700 personnes. Donc, ar lkumisarya n Bgayet. Ad wen-d-iniɣ la vérité, serrḥet i urgaz tranquille, aqcic d axeddam, c'est un peintre, c'est tout. Il n'est ni étudiant, ni licencié, ur yesɛi ara bac plus 7. Mačči d ccix lǧameɛ, ur ittẓalla, ur issin Leqran, ur ṭṭixxret-as tranquille. Mačči d wagi ad tewtem, ad tewtem, meskin, quelqu'un qui n'a même pas, ur yesɛi ara même pas souci ad d-iɣer, meskin, apakin n ddexxan. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, sondage ur yetɛawnem. Ad s-tzewǧem, ad s-tefkem axxam, c'est pas moi, vous allez l'aider. Ad s-tefkem amkan n lxedma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. D ayagi nezmer ad d-nini.